Hello. Šta mislite, koja od ovih rečenica je tačna? When I will come back, I will talk to her. When I come back, I will talk to her. Prijevod je, kada se vratim, pričat ću sa njom. Možda mislite da je ova prva rečenica tačna zato što se radi o budućnosti. Ali u engleskom jeziku u ovom slučaju tačna je samo ova rečenica. Da vidimo zašto. Evo još jednog primjera. She will go running when it stops raining. Ona će ići na trčanje kada prestane kiša. Ovaj deo rečenice, she will go running, to je glavna radnja, glavna rečenica i ona jeste u budućnosti, will go. A ovaj drugi deo rečenice, when it stops raining, koji nam govori kada će se desiti ova glavna radnja, on je u sadašnjem vremenu, present simple. Pravilo glasi da kada pričamo o budućnosti, u glavnom delu rečenice jeste buduće vreme, ali u ovom delu koji se zove vremenska rečenica ide samo present simple. When it gets cold, I light the fire. Ovaj deo, I light the fire, i u budućnosti. Ali vremenska rečenica je uvek u sadašnjem vremenu. When it gets cold. Kada zahladi, upalit ću vatru. Još jedan primjer. Turn off the lights when you leave the office. When you leave the office, posle when imamo samo present simple. Ovaj deo rečenice je imperativ, zato nema nikakvog lica, nego počinjemo sa glagolom. Turn off the lights. When nije jedina reč posle koje ide present simple. Ima ih još. Before, after, as soon as, što znači čim, i until, što znači dok. I will tidy the living room before I go to bed. Evo, u ovom delu je opet present simple. Spremit ću dnevnu sobu pre nego što odem u krevet. She will go jogging after it stops raining. After it stops. U ovom prvom delu je opet budućnost, buduće vreme. Ona će ići na trčanje nakon što ili kada prestane kiša. I will not go home until I finish the report. Neću otići kući dok ne završim izveštaj. Until je isto kao i ova prethodne reči, on traži present simple, s tim što se prevodi odrično. Neću ići kući dok ne završim izveštaj, a u engleskom jeziku ne postoje dve negacije u jednoj rečenici. Tako da posle until ide samo potvrdni oblik. Anna will call her mother as soon as she arrives at the station. Ana će pozvati majku čim stigne na stanicu. As soon as she arrives. Ako vam je ovo do sada bilo lako i poznato, ima još izraza koje možete da koristite umjesto when, before. Dakle, možete da izrazite vreme kada će se dešavati radnja i svi ovi izrazi traže present simple. The moment, the day, the minute, by the time, once, immediately. Pa da vidimo neke primjere. Jane will call your father the moment she gets home. Jane će pozvati tvog oca istog trenutka kada stigne kući. Evo, the moment i nakon njega ide present simple. A ovaj prvi deo rečenice traži will. Once he fills in the form, he should give it to HR. Kada popuni formular,
treba da ga da ljudskim resursima. Once u ovom slučaju možemo isto prevesti kao kada. I vidite posle once ide present simple, a drugi deo rečenice traži, u ovom slučaju je should, koji isto može da se upotrebi umesto will, odnosno izražava budućnost ovde. It will be dark by the time you arrive home. Smračit će se kada ti stigneš kući. Ili smračit će se dok ti dođeš kući. U svakom slučaju posle by the time samo present simple, arrive. I will put on my coat the moment I hear the doorbell. Obući ću kaput istog trenutka kada čujem zvon. Your parents will be very happy the day you graduate. Tvoji roditelji bit će veoma srećni onog dana kada diplomiraš. Posle the day imamo samo present simple graduate. The press will be informed immediately the election result is known. Štampa će biti obavještena odmah nakon što se saznaju rezultati izbora. U ovom delu immediately, posle immediately, imamo samo is known, znači present simple. Ovo je pasiv, ali glagol to be izražava vreme. Dakle, opet present simple. Zapratite nas ako vam se sviđaju naši snimci. I pišite nam ako imate neka pitanja, nedoumice ili želite da napravimo video na neku određenu temu. Bye bye!